Alaikum warahmatullah wabarakatuh. Hás gorí Arkanor bútore Mog bagi dua military dormiyanor mazé ar íngila Bangladecor BNP government zibá asé, ibár torfóttu Rohingya motale hotábattára hoódde inor babote, ar yar babote, ar íngila Indiar Prime Minister montiri, ar íngila Chinar Prime Minister loi, ar íngila Russiar Prime Minister loi, íngila tarár dormiyanor mazé Rohingyar motale kessú hotábattára hoiyé dé inor babote kessú onorá montún hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor mazé Arkanor bútore Mog bagi dua military dormiyanor mazé ar larái gorér, ar íngila Rohingya fara ókkolor mazé zasé becá beci bombari gorónor zoriya, hámla gorónor zoriya becá beci pablik ókkol hóti ódde yíanolla buli farattú kessú maincé íngila bili bili ói zargói de, ar íngila zoñle gañle manúic mori zargói, ar íngila uggúa Mondhúr manúic, ar íngila Mog bagiye tará fañs zonoré ehón ziyán néki Tarain asé, Tarainor mazé, Fuimali Tarain hoóde yíanor mazé loizaiyóre becá beci thiañ foicá, ekzonottú 150 lak thiañr dóre thiañ gunári lodde yíanolla buli ítarar femilir bútottu kessú maincé aros goijjé. Ehón taráttu, tará edún thiañ di nofarér, ar íngila di nofarér zodi kile mari félaibó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoódde íngila yó, ta Mog bagir torfóttu hoódde, añára tuáñráre zasé añárar eçé bútore gola foribó, zodi nogoló zodi kile tuáñráre mari félaiyum buli hoiyóre Mog bagir torfóttun íngila zuab dedde íngila yó dahá zar. Ar íngila Mondhúr eçé aziya yó becá beci bombari gorónor zoriya kessú Rohingya farar mazé íngila bum ókkol foliyóre íngila becá beci gór ókkol zoli giyé goi. Ar íngila sair fañs zon manúic gáli óiye dé, ar íngila yó dahá zar. Ar íngila aziya ziyán néki 70 házar boli bazar buli hoó, yíanor mazé yó zasé aziya becá beci bombari goijjé dé eçé, kessú manúic asé dé eçé. Ar íngila eçé ekkán Mog fara asé, Mog fara yían sáf gorí zalai de félaiyé. Ar yar baade zasé eçé ziín néki 45 zon Mog fuain cúain uddá beggún mili 45 zon foijjonto mara giyé buli hoiyóre íngila uggúa Rohingya uggúa báiye añárar RRI TV news or mazé report goijjé dé íngila yó dahá zar. Ar Busidongor mazé ehón ziín néki íngila Busidongottú manúic ókkol besára gorí félaiyé, ar íngila gór sára gorí félaiyé. Íngila manúic ókkol ze ze durot fare durot zaiyóre zasé ta sára loiyé. Ar íntu zasé kessú Mog bagir dhalar ókkol íngila Bangladecóre kúla aníyore zasé aníyum hoiyóre kessú manúic ókkole thiañ ókkol uddár dé íngila yó dahá zar. Becá beci manúic ókkole assút gorér. Ar íngila Mog bagir dhalar ókkole zasé íngila Rohingya refugee mazé Bangladecór mazé far gorái dibou buli hoiyóre kessú manúic ókkolore íngila thiañ loi loi íngila becá beci hórkot ókkol gorí Mog bagire thiañ ókkol dedde íngila yó update ókkol furafur faa zar buli hoiyóre kessú farattú buzé dé manúic ókkole RRI TV news or mazé sinta zahér goijjé. Yíanolla buli onorá honóttor mazé Mog bagi loiyóre milibólla nosaiyó. Ar íngila mila foredde dé kile Rohingya bútottu hátiyar dóijje dé, ítarar loi miliyóre onorá zeddúr fare eddúr ham goríba buli añárar torfóttu acá gorá zar. Ar íngila ziín néki Bangladecór mazé ziín néki BNP r hókumot zibá asé, ibár torfóttu furafur Rohingyar fúañti táibo dé. Ar íngila zibá néki uggúa zimma banai dedde Rohingya leader, ar íngila Rohingyalla ham goríbo dé, íngila uggúa BNP r torfóttun Fortify Right loiyóre miliyóre íngila OIC loi miliyóre íngila uggúa BNP r torfóttun íngila uggúa leader Rohingyalla ham goríbo dé, Rohingyar hók faibo foijjonto, Rohingya Bormát wafes firi zon foijjonto, íngila uggúa leader BNP r torfóttun íngila bana giyé buli hoiyóre BNP r torfóttun hotá hoibár ezazot asé dé zibá néki Mister Soloddin Khan zibá asé, ibár torfóttun ibár pecor modé dé ibá Twitter or modé leikké. Ar tará hóbor mutafek zanaiyó giyé. Ar íngila Bangladece ehón añára becá beci cúkuriya. Bangladecór hókumote añáráre ziín néki íngila tará yó sai táikke dé, tará yó nofaredde duniyar ekkán kes foijjonto íngila asé. Éçe bútore kessú Íngila rul manonor zoriya kessú hókumot loiyóre miliyóre íngila kessú hóraf manúic loi miliyóre ham goijjíl de asé. Ar Awami Ligor thaimor modé ziín accíl, iínor modé ehón bondó. Ar ziín niki ehón BNPr hókumotot zibá asé, ibár torfóttu 2025 salor modé íngila añára Ruáingga koum loiyóre, Ruáinggare átot loiyóre Bangladecór hókumote Arkan yián hóde yián Arkanoré hámahá nizor hók loi dibou, Arkan yián loi dibou de yián furafur sáñt dibou de yián kessú RRI TV niusor modé kessú Ruáingga kemottu kessú maistor ókkole añárár hañsé riport goijjé. Aró íngila kessú gerami báci ziín niki asé, tarár torfóttu yó hoódde, taráttu decór modé wafes zoó foribóu, firi zaa foribóu, tarár hók taráttu faa foribóu, tarár rait taráttu, tarár górbari, tarár zaga sombotti taráttu faa foribóu. Eén hoiyóre kessú íngila uggúa midiyar torfóttun intarviu loódde fablikóttu tarár torfóttun íngila hoódde yó dahá zar. Becá-becí ar íngila ehón ziín niki kemor modé manúic ókkol hótiyar hórkot ókkol gorír, zoldittú zoldi iínoré bondó goríbollá, zoldittú zoldi iínoré rukíbollá Fortified Rightor zimmadar, Ruáinggar kemor bútore zibá zimmadari banai diyé, ibár torfóttu furafur íngila maramari haçasíra maincóre íngila rakaraki nogoríbollá bóliyóre furafur ekcon loibou buli hoiyóre Fortified Rightor zimmadar ibár torfóttu furafur sóoli zaibou buli hoiyóre íngila uggúa midiyaré CIC torfóttun íbaré intarviu goijjé dé eçé CIC ré riport diyé dé íntu zana giyé. Ar íngila becá-becí Ruáingga Bormát wafes zaa foijjonto furafur sáñt dibou buli hoiyóre Fortified Rightor zimmadar ibáye ham goríbou buli íngila haminnama, saicútnama goijjé dé íntu dahá giyé. Ar íngila Bangladecór hókumotóre eddúa fablikóre añáráttu becá-becí cúkuriya, welkam. Ar fañs ottó nuwásor modé Bangladecór hókumotólla eddúa fablikólla onorá hát tuliyóre dua goríba buli fablikór maincé, Bangladecór fablike Ruáingga koumor maa bóinaindóre aros goijjé dé yiánolla bóliyóre cúkuriya. Ar tuáñrár fúañtti añára zetódin tuáñra Bormát wafes nózo, etódin tuáñrár fúañtti sáñt di zaiyum buli hoiyóre gerami bácir maa bóinainde hoódde íngila dahá zar. Ar yár becá-becí cúkuriya. Ar íngila India montiri dó, ar íngila China Prime Minister, ar íngila Russiar Prime Minister loiyóre, ar íngila Bangladecór Abdul Momen zibá niki asé, ibár torfóttun íngila statement ókkol bair goijjé, ar íngila Dhaktor Yunus zibá asé, ibár loiyóre yó zasé tará mocuwara háir goijjé, ar Ruáingga motalek Ruáinggare repatriation gorón foijjonto furafur ICJ dó ar íngila Russia, China sáñt tákibou buli hoiyóre íngila zibá niki toitta Prime Minister Dhaktor Yunus asé, ibáre íngila mocuwarar sáte íngila wadanama ekkán óiye dé íngila yó dahá zar. Ar hoóñtte fargaraibou, ar hoóñtte manúic repatriation goríbou, yiáno update fura nózana. Aró íngila hoódde Arkanor bútore becá-becí ehón hálot hóraf nazun de yíanolla bóli Ruáinggare repatriation goitté mockil ógiyoi buli hoiyóre íngila zibá niki Russiar Prime Minister asé, ibár torfóttun zibá toitta Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunus asé, ibáre zuab diyé. Ar íngila China Prime Minister e hoódde, zodi cé añára Ruáingga mosala yián zodi hól nógorí dóti tákile, dinottú dine Arkanor mosala yiánoré honókkan becá-becí hótara forit fare buli hoiyóre, íngila íbar torfóttun becá-becí báfa sinta gorédde yiáno hóbor mutalek zana giyé. Aró íba becá-becí assús gorédde onnán, zibá niki Mog bagi zibá asé, zibá niki Thwe Min Aung asé, íte Arkanor bútore góliyóre Mogoré yó zulúm gorér, genocide gorér, ar íngila Ruáingga Muslim hoóde ibáre yó genocide gorér de yíanollá. Añára furafur zeddúr tallá action luwa foré, íngila furafur action loiyum buli hoiyóre zibá China Prime Minister asé, ibáye yó íngila zuab diyé de íngila dahá zar. Ar íbar torfóttu hoódde hoódde zibá niki Mog bagi Thwe Min Aung asé, ibá NUG loiyóre íngila miliyóre ham gorér buli hoiyóre, tarár torfóttun íngila kessú báfa sinta gorédde íngintú dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, añárár hóbor saiyó de yíanolla becá beci cúkuriya. Añárár hóbor gán ar zonoré share goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum.